Usembut Menteri Rangba kejela bat nongelam ke NPP ubak senyaw bahalang dhar. Ulaong baka Meghalaya kala sakhi ka jingkiu ka bakraw ha ka roy ka par hapo ka sorkar balayalam da ka NPP. Ha ka ba ka mangtingka jong kejela kala long hadu laisha bat ki projek ka sorkar pedeng kala palat ya ka sapu arajar klur tingka hai kini ki prasnam balalai. Habakran ha ka jingalang yalam na ka benta ka election shiteng samoy jong ka shlong lok sabha. Nakabentaw kertong ka parti u Dr. DRL Nonglan ha dihar sning ribhoy ubak singa bhalang ulaong bayakan ka jingkiw ha karoy ka par la sakhi ha barok kilyang kata na du ki surok ka koi ki kya ka puli puthi ki kam jungok kai bat ki kam yelek kai hashwa u arajar khatpra yim juyo osngo ya ka jingkhot tender ya ki surok ki ban kot ya ki spaklur Henry mentang yo osngo ki hajar klur namar baka sorkar India kadang ni kajing shania ka baskem ha ka sorkar jongi ulaong. Ula kedo ba umintri ka sorkar pedeng unitin Gadkari dangshan ula bu mau nongrim na kabenta ka projek ka bakat hadu layajar klur tingka bat pun benaru ya ka song pisa balai kendai hajar klur tingka na kabenta ka jela. Ula ongru bahadu nyau haduk prangut ki menteri ka sorkar pedeng ki balawan jengok dangshan ya ka shlong ban bishar kam ha ka baya day berkatan syatei la mingi kilapan pau ba ka Meghalaya ka day ka wayne ki jela ki balapun dan kam thikna ya ka bha balamang da ka sorkar pedeng ha ka baya day berkamang tingka jong ka jela ula ong ba ka jingmang tingka jong ka sorkar MDA1 ha u arjar khatpra kalong tang kumbak dai hajar klur tingka Henry menta kala kiu sa kapalat lai pa wajar klur tingka. Kajing kiu jong karoy kapar kala wanlong namar kajing pandai jingmo jong ka sorkar ha kabaya day berki projek surak. Haki kami lek kai ka jela kan yo khambun ki badan artificial football turf hapo kari kumjo ya ka stadium ka bahe tam ha India ka badang dan ha padeng ki jing pentrei ha mau khanu ha ka jinglut ka bakot hadu nyos pa klur tingka. Ha kaliang ki kam jungok kai ka jingmang tingka kala kiu na ka sapho hadu sanpho klur tingka shaki hajar klur. Ka jing shnai ki homestay kala roy na ka sanspa sha ka jingbu thong ka ban kot hadu san hajar tali lingba ka jing a jinggershan subsidi jong ka sorkar. Ula ong baka kam jungok kai kala no senyang shibun. Ha ka ba hadu kumba hadu nyawajar sanspa tali ki kali kila rung shishlong man la kasngi batla antat baka jingok lum shisnam nakakam jungok kai kan kot hadu kumba shi hajar shispa klur tingka ubak snya bhalang ulapan kesan ru ya ka jing shimrai jong ka sorkar pan penturi kam ya ka jing siu tulap thmai shakumba arpulai jar ngot kinong hikai bat ong baka deka rai ka ba e shibun Henry ka ba kong san ban penkut no ya ka jing e ka balane menta aslamba langa point ko ha ka road sector Mtip syuk matsua arza kapra. Nimdu yo oslo kita tanda kita gisrok berpoitan kispak kuro. Menta pakat bipai di popo haja kuro. Nama ke sorkar India kala asang sendung beromi ke sorkar. Kadang tanggawai. Dan bipai menta posisi media BRI kita Indonesia. Hagin ki banai baladat. Tangan posisi fokusan sini. Kiwang nyaw prangot union minister ke sorkar India betul. Kiwang court meeting, kiwang review meeting, jong kiwang northeastern state hapo shillong betul. Kakubor kebingi yo lagi union minister berong jui. Kiong ba Meghalaya ka deka way deka state ka batray hoktam deka fund bingi ay po central government. Day na kata kung di kan sorkar ngini pan thek karoy pa kami nagsuntur yung union finance minister berong. Wan barkali Chisiswa Uli Foundation lah zakro. Mari Uli Foundation de integration ko alam patsalat ndah zakro manai. Nagpunta ka state batreho. Ngapai berang kartu kami buat development di road sektor na ikan so. Kat bila dalam penting sekali. Ni dan purang pun ke state. Handa ini keren fokus tangi ke surau. Ni peti ke health sector. Ni peti ke education sector.
Ngipai jaga tourism sektor, ngipai jaga sports sektor, namalangay itu baru di kamu bahkan saya sibit kapor. How arja kapra kapor mi forming governments MDE 1 ikot. Hagatu kapor. Kabudget yung state government kanuntang kumba kendai haja kurutang. Hanya yang sorong man itu ipai bak doni. Mentah aku mengakan nang hanya di pras nem riu sana. Kalau terus lain pu haja kurut. Mana yang kedau? Dari tangga yang kedau dari sorkar katri yang beri menteri. Dan ini hektin kapa hero. Lalu kam don ke budget kam reflex. Baik mana kini? Kinohi kaki ki barabo ki ra ke black flag ki ra ki biji ki bapli. How dan ka poin biji ki ngamong bukan dai. Dai kani ka sarkar mipik ba sim ye ka decision is a tough decision. Kumba ar pulai hajar kinohi kai. Sarkar krek ba ye ka pay structure ka joki kenam gimbe ben sa iben kumba jolong ki por men sa. Lagi banyak ke sport sektor. Hapo unius nam try lambe banga bakla. Nila pandai ke state ka way ni kisir po ri India ba bondo ke football artificial stuff. Saka way pat ke bidon hakri do. Ka football stadium ke bahet do ke India bro ko wi. Kadai hapo mo kanudang tre ka kumurong ta ka bang news pa like ko kurta. Nila ni budaki news. Ni kan fokus tang kesurok. Ni fokus si kiyup jongi. Nangor kata lebih baik dari tourism sektor le. Ke kam jok kai ke department bapai ke kam jok kai kyo. Hak por mga long MLA second time. Suaw arjar kat pramo. Ka budget ng tourism kam jok po itang so po sa dokro. Hare nadu arjar kat prasen. Kabrunaro di hajar kurman losna. Haka tu kepor itu begitu korki homestay guest house. Don tangsan spatli in the entire state. Lamba ka subsidy in the form of subsidy support government di nong kidawi. Kat kumbarong manta kim slam so kim poi sa kasan hajar pili. Dan kung soto kyong balay ki sarkar ka fokus ya kani katem kaput ka fokus sa tourism sektor yo ayo em ye kata ngamben ye pi maka simpoli pi bersuto ka simpoli pi ngani to tang example berita na do ada ka kapra hado betang de transport minister. I will give proof to that also. Ngajo ko yung manager jo ni na hay babat ini ya tolong itu arpuna. Ang you give me data. Ka not league tourist kaliman kasi bahir sa Shillong. Wong sar malum mala pra ni wajar san spa kali tos maindos. Hak ke sini. La ka waya kali kit sawo di pesenja. Lai po jam cusi. Lai po jam plutang kasan spa wero kapoy. Sa pusan to simna sisi. La simna kapoy spa apakur, la sinam kapal kan spa kulur. Katakan dia kecing wan invest di tourism hak state ke baik jauh. Nah katakan dah puyo ibal don ke hotel, meet di homestay, don ke batik fortuner, don ke bisnaying ha. Hanya don ke party kong, ginung batik keliling batuk sudah ke. Dari mana dokter? Kita cenaying beliru yang ginung tok. Kita batik keliling fortuner baik ginung tok. Baik senilangi ke rangka kena yang mungkin kung tayo ikawun kariyot jom. Kasti ko jangan po siya eh. Haka sakam hindi man encourage dahil man aka jinero. Ang panbang kina ginong to kita eh. Nga ang hindi ba news na tinong to is not advisable. Hina pandang ka jinduna, ngalak manong jinduna. We are here to correct each other. We are here to follow things, to correct things. Menganu ligar bahalot, kumong dokter pemene. Menganu amali babenglot. We are all access, but we are here to bless each other.
only then the state will move ahead, the state will move in the right direction. Mana kami iwan ke project po hari bahawa district dan hotel resort kawan itu benefiti dengan kencai pala. Ya ki barok-barok ke sorka kena Five-star, ke sorka kena homestay. Habang ngilek kanu ngikram lek man pertong je pi, ngilek man perkiu je pi kondo. Lalu ke Shillong, lalu ke Taj Hotel, ke Marriott Hotel, lalu ke Hilton Hotel kawan Shillong. Do you know what does it mean? It means that we are growing. Kamu kepercayaan kau baru kalau itu di Shillong dong. Mensuan kan mau spokesman kini kau belum betul kan? Kau I free bagi zakat belum betul. Mantap kau ke private land limited. Mana boleh? Ketip ke Meghalaya is we are moving in the right direction. Kini baru bikumgi Nong-song dong ni katakan, kamtam geri bahawa kita gateway of Meghalaya. You should set the best example for others. Pero yung nuksa ko bahatam ni kita nong-song state dong ni. Nakata daw, manken labla ngimdor kita, ngimdor tor. Ngajuk dong ni media bawan sengak kong sir, how you feel? Some political party talk this and that. Don't give a charge to my way. Oh, I have no time to throw stone to every dog about me. Otherwise, I won't reach my destination. Kita leader jong NBP kat kumbalo mentah.